Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem batenǧal. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi, akked le partage. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ssardeɣ batenǧal, ad ɛeddiɣ ad sefḍeɣ akk, ad s-kkseɣ akk aman-nni. Ad ten-negzem akken d les tranches, akken d timdewwrin, akken c'est des rondelles. Ur ilaq ara ad irqiqent les tranches-nni. Ad ak-t-id-sekneɣ amek, à peu près akkagi. Ilaq ad ilint rqiqit. Dagi ṭṭfeɣ lmeqli, rriɣ-tt teḥma, ad s-rnuɣ dagini zzit. Ad ɛeddiɣ ad tt-id-vidiɣ, akken i tettwalim, ad s-id-kkseɣ talemmast-nni. Hatay. Ad tent-nerr ad qlunt. Ad nḥekkem i lgaz, ur kent-ciḍent ara. Ad nɛeddi ad tent-id-nesseww ciṭuḥ. Hatay, akken i d-kkseɣ i tlemmast-nni, ur t-qqareɣ ara, bien sûr, ad t-gezmeɣ akka d les tranches timecṭuḥin. Ad ttxezzireɣ batenǧal-inu, ad t-ssirdeɣ, ad t-ttqlabeɣ. Ma twalamt ixuṣ zzit, rnumt-as zzit. Hatay, ad t-id-tekksemt, ad terremt akkagi sufella lpapyi-agi-nni absorbant, iwakken ad s-yekkes zzit-nni. I lmeqla-nni toujours, ad nerr batenǧal-nni akken negzem les petits morceaux. Ad s-nḥekkem i lgaz ad iqlu s leɛqel, s leɛqel. Dagi ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ ifelfel-nni azegzaw akked uzeggaɣ. Gezmeɣ-t akkagi d amecṭuḥ. Voilà, les petits morceaux akken d imecṭiṭuḥ. Ur yettɛeṭṭil ara ad yeww. Dagi ṭṭfeɣ-d nnefs n tebṣelt. Diɣ ad tt-gezmeɣ akken d tamecṭiṭuḥt. Ur tettɛeṭṭil ara ad teww. Yetteffeɣ-d le plat-agi, yetteffeɣ-d d aẓidan. En plus, ça change. Hatay dagini ad qluɣ s leɛqel, s leɛqel, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Rnumt-as dagini ticcert, ma tesɛamt ticcert, rnumt-as snat tfednin n ticcert, neɣ akkagini, nekk aql-i xedmeɣ-as ticcert-nni en poudre. Dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ la viande hachée, ciṭuḥ kan, neɣ ma tesɛamt le blanc de poulet ẓḍemt, ternumt-as, neɣ ma ur kent-iwjid ara, xedmemt kan akka s lxeḍra. Mačči obligatoire ad s-txedmemt aksum. Tzemremt ad txedmemt kan s lxeḍra. Hatay dagi mi yewwa kullec, ad t-id-kkseɣ ɣer usaladi, ad rǧuɣ ciṭuḥ ar tismiḍ la farce-nni. Rniɣ-as dagi taɣenǧawt tameqqrant n lfarina, ad s-rnuɣ snat tmellalin. Après, ça dépend la quantité i txedmemt. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec, iwakken timellalin-nni ad ikcem akk akken la viande hachée-nni akked d lxeḍra-nni. Rniɣ-as kan taɣenǧawt-nni tameqqrant, nniɣ-d, n lfarina, iwakken la farce-nni ad teṭṭef iman-is. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad d-rreɣ ar lmeqli-nni toujours. Hatay les rondelles-nni. Tzemremt ad tessewwayemt tlata s tlata, mačči alamma txedmemt kan akka. Après, ça dépend, nniɣ-d, acḥal yid-wen deg uxxam. Tzemremt ad tessewwayemt tlata, tlata, rebɛa, mi wwant ad t-id-tekksemt, ad ternumt tiyaḍ nniḍen. Nekkini xedmeɣ-d kan annect-agi, et du coup, ssewweɣ-tent-id ɣef tikkelt. Ɛemreɣ-tent akken i twalam s la farce-nni. Ad tḥekmemt i lgaz ur kent-ciḍint ara. Hatay mi twalamt dayen uɣent-d s wadda, ad tesyimt, ad tesbujimt akkagi, mais ilaq ad terǧumt akken i ciṭuḥ. Ur tesbujimt ara kan tout de suite. Hatay dagini ma walaɣ tewwa, dayen wwant, ad t-id-qelbeɣ. Nniɣ-d ḥekmemt i lgaz iwakken ad yeww s leɛqel-is. Hatay. Mi t-qelbeɣ, ad s-ternuɣ sufella lefromaj. Akka i tettwalim, ad t-ɣummeɣ iwakken ad yefsi lefromaj-nni. Ḥekmemt mliḥ i lgaz, iwakken ur d-ciḍint ara, et en même temps lefromaj-agi ad yefsi. Hatay anda d-ffɣent, nniɣ-d tetteffeɣ-d ay ack-it, d aẓidan. Hatay. Tzemremt ad s-id-ternumt ciṭuḥ n rruz. Hatay. Nniɣ-d syiwet-tt, ur tettendemmayem ara. Win iḥemmlen batenǧal, nekkini ḥemmleɣ batenǧal, et du coup xedmeɣ-t-id akk dans les sauces, au four, čekčukat, xedmeɣ-t-id partout. Hatay ad d-bḍuɣ yiwet, ad twalim amek i d-yeffeɣ daxel. Nniɣ-d yeffeɣ-d d abninan. Hatay, ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.